Malaki yan. Sisirin mo na, Junior. Di bali mahulog si Junior? Uy, yung rad, isa. Kunin mo. Ayan na. Ayun, ang huli. Ayun, laki. Yan yun, yung sinasabi ko sa'yo. Puta. Saglit. Saglit ha, saglit, saglit. Dandahanin natin. Mahihilahin yan. Hilahin mo na. Babaliktad yan. Sige. Sige. Okay, good. Puti. Wah, master! Yes. Master talaga, oh. Oh, wag mo buhanginan, hindi madudumihan. Puta. Oh, hawakan mo. Yan, yung kwentuhan natin. Yan yun. Oo. Grabe, master, oh. Akala mo hindi naka-video yan?